Selamat sore guys, kita hari ini mau update PC all-in-one C221650. Kita akan update memori dan SSD. Oke. Tampilannya seperti ini. Kita awal buka belakang ini, kita buka, terus kita siapkan open ya. Nah, kita lepas bautnya. Kita angkat. Habis itu kita dari ujung ini. Ya, pelan-pelan biar enggak patah. Seperti ini tampilannya. Kita lepas baut. Kita harusnya dilepas dulu. Setelah itu kita buka tutup motherboard. Oke guys, tampilan dalam unit seperti ini. Kita akan update memori. Slotnya ada 2, kita akan tambahin 1 keping lagi. Oke guys, untuk update memori sudah selesai. Kita akan tutup kembali.